Hola gente linda de YouTube. Como saben, estamos acá en un nuevo video donde está mi perrito. Les voy a mostrar, esperen. Van a ser 5 segundos para mí, pero para usted van a ser 2. ¿Qué dijo Taigo? Y bueno. Mientras miran este videito de Milo. Como saben, acá está mi perro Gazán. ¡Viejo, no me muerdas! ¡Malo! Como saben, miran su ojo sucio. ¡Mami! Bueno, y gente, los estaba mostrando más mi perrito, que por cierto se llama Camilo, si no saben. Y sí, bueno, los vemos en el próximo video. Bueno, ¿quieren que sea más largo? Dejen en sus comentarios si querían que sea más largo o no. Y no olviden darle like y suscribirse. Porque tengo un amigo que ahora estamos por pelear. Porque él tiene 7 suscriptores, que uno de esos es sus amigos. Yo estoy... ¿Su amigo? Y sí, amigos. Es su amigo. No lo van a creer, pero es su amigo. Es mi amigo, de hecho, no su amigo. Bueno, sí, es su amigo porque se llama Leandro. Y si estás viendo esto, Leandro, suscríbete. Bueno, y los vemos en el próximo video. Como siempre, hasta la vista. Chao. Bye, bye.